Horas damang dainang na huholongi hami di bagasan Jesus Kristus. Parjolo pasahat hami mauliate tu hamuna, dilehon hamu tingki na arga i boi mandohoti ulaonta di bagasan sadari on. I ma tutu, di siala adong dibaen hurianta sada program i ma PA Keluarga, sada sian 11 tahun kesehatian. I ma na martemahon sehati sepikir, satu kasih, satu jiwa dalam satu tujuan, Pilipi 2 ayat 2. Jala hupatupa hami do sada layanan online manang live streaming di acaranta on. Jadi tong do pasahaton nami horas tu hamu amang dainang na mandohoti di live streaming. Jadi tutu, titi sanggar laho bahenon huruhuruan, jolo ni sungkun marga, asa binoto partuturan. Jadi tama hupatanda hami ma jo diri nami. Inang? Horas di damang nang dainang na mangihuthon onsite nang live streaming na di bagas manang na di rumah sakit be. Dison hami songon na didok ni natuatua, jolo tinigtig sanggar laho baen huruhuruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Dison au sintua boru na 70 na mangalap au, Situmorang sian Wik Rambutan 1. Nang songon i damang? Au calon sintua J Simanjuntak, na hualap boru Purba. Na uli tutu amang, tamulai ma acaranta on, marende ma hita sian Kidung Jemaat nomor 407 ayat 1. Tuhan, Kau gembala kami, tuntun kami domba-Mu. Berilah kami menikmati hikmat pengorbanan-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Martangiang ma hita. Marulak-ulak do hami marlompit tangan mandok mauliate tu Ho Tuhan. Tongtong do didongani Ho hami Tuhan, diiring-iring Ho langka nami. Na borhat hami sian bagas nami be pribadi lepas pribadi Tuhan, sahat tu bagas joroMon Tuhan. Tuhan, di tingki on Tuhan, di hami angka panitia tahun kesehatian Tuhan, mambaen program i ma Tuhan di PA ni na di bintang tamu nami sebagai Ina Hanna sian tonga-tonga ni huriaMon Tuhan. Marpangidoan hami Tuhan, mian ma Tondi ParbadiaMi di roha nang di pingkiran nami, di acara nami on sian mamulai manongai sahat tu na mangujungi Tuhan, mardalan denggan Tuhan. Pos do roha nami di Ho Tuhan. Mauliate. Amen. Mauliate inang sintua. Jadi masuk ma hita tu partingkian. Alai ndang dope na hurang be amang. Apa inang? Ndang hita pasahat dope, dope yel-yelta i. Oh iya, bikin ya. Ah, ingkon baenonta do yel-yel i ate amang, inang, asa songon na adong tarida tahun kesehatian. Na uli inang. Ah, hupraktekhon ma jo ate amang. Sehati, maaf amang. Sehati, sepikiran, sejiwa, satu tujuan. Yes, yes, yes. Kita ulangi amang. Sehati, sehati, sejiwa, satu tujuan. Satu tujuan. Itu songon apa? Ya. Ulangi amang, molo tung pe agak songon na kaku, boha ma na perdana amang. Mangantusi ma amang dainang ate di hami angka panitia on. Uta ulangi amang, asa lam tu semangatna. Sehati, satu jiwa, satu tujuan. Yes, yes, yes. Mauliate. Luar biasa, mauliate inang. Ima tutu, masuk ma hita tu partingkian. Jadi di sadari on hugokhon hami do angka natuatua nami. Ima Ina Hanna, na tutu, na mangalehon tingkina, gogona, pamingkironna di angka partingkian nasida, di parngoluon nasida sahat tu sadari on. Jadi huundang hami ma amang inang, inang na sebagai tamu nami di bagasan sadari on, i ma inang, non hugora hami tu jolo ma inang da. Inang Nyonya Sintua, Sintua Nyonya Sitorus boru Tampubolon. Kami persilakan, Inang. Kami persilakan, Inang. Inang Nyonya Munte boru Lumban Gaol. Inang Nyonya Simangunsong boru Siahaan. Inang Nyonya Simangunsong boru Sirait. Inang Nyonya Simanjuntak boru Hutauruk. Pangido hami Inang maju tu jolo. Silakan duduk ya, Inang. Ndang pola marnomor, Inang. Gimana, Inang, kabarnya, Inang? Lancar ke sini? Wah, Inang. Luar biasa. Ndang hona macet ala amang, ala inang nangkin kan? Alana ketepatan nga ditutup Halim, biar rohangku macet nangkinan, alai tor tibu do sahat tu son kan, ama, Inang. Mauliate ma di Tuhan, boi mardalan denggan, sahat halak inang tu bagas joro on. Jadi nang pe songon i Inang, hita mulai ma acaranta. Nang songon i sebelum hita mulai acaranta ya, Amang. Oh, iya, iya. Ingkon jouonta do. Betul, betul, Inang. Jadi tajou ma ala sonari adong do narasumberta. Tarhera ise ma ate narasumberta on ate? Jadi pandita do pastina. Ndang sintua da. Oh, ingkon pandita do na pas. Opat pandita ate ya, Amang. Oh, antong tajou ma jo Inang Pendeta Erna boru Hasugian. Selamat datang, Inang. Horas. Horas. Horas hami. Horas, horas. Horas. Sehat do? Sehat do ala Inang. Nah, tapahundul Inang ma ate. Oke. Bah, horas Inang, sehat do Inang? Wah, luar biasa. Aha kabar Inang? Sehat do? Ya, puji Tuhan, mauliate ma. Ya. Jadi ima ra tutu asa sahat ma hita tu partingkian. Ya. Jadi ima tema ni PA pendalaman Alkitab sadari on, ima keluarga yang murah hati, sian Lukas 6 ayat 36. 36. Jadi sonari hupasahat hami ma tu Inang, Inang ma na pasahathon materi PA keluarga on. Bah, mauliate ma di amang calon sintua dohot inang sintua. Pasti adong do tabi kan? Molo masuk hita tu sada inganan manang huta, ingkon adong do salam, songon i kan? Adong do hata pepatah mandok, tak kenal maka tak sayang. Songon didok ni amang nangkin umpasa kan, jolo tinitip sanggar, baen hurung-hurungan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Ia hami Pandita Ernawati boru Hasugian. Na mangalap ahu jala hualap, ima marga Nainggolan. I do. Sada ma dakdanak boru di hami, goarna Esther Elena Elizabeth boru Nainggolan, kelas 5 nuaeng sonari, SD, kelas 5 SD. Ya, jadi hami melayani di Gereja HKBP Kramat Jati sebagai pandita fungsional. Ima jolo partinandaan di hami, i do, ro nomor rekening belakangan ate. Iya. Jadi mauliate ma amang inang dohot hita na marpungu di bagas joro on, jala angka ruas nami dongan saporseaan, dohot sude angka keluarga nami, horas ma di hita amang inang. Pasti adong hamu sonari di jabu, manang di rumah sakit, manang di bagasan ulaon, las roha boi hita bergabung secara live streaming dison ate. I do. Boi do hundul? Oh, boi do. Silakan, Inang. Mauliate ma. Iya. Santai, Inang. Oke. Nah, jadi topikta sadari on ima turpukta di Lukas 6 ayat 36, amang inang da. Boi ma tabuka Bibelta. Nah, hata ni Debata na tarsurat di Lukas 6 ayat 36 i, didok do disi, gabe parasi roha ma hamu, songon Amamuna parasi roha. Dalam bahasa Indonesia didok, hendaklah kamu murah hati, sama seperti Bapamu adalah murah hati. Luar biasa do topik na diparade panitia di hita ate. Mauliate. Au pe las rohangku dilehon kesempatan asa boi tadiskusihon, tabahas hata ni Tuhan. Ai sebenarna on do dasar ni haporseaon. Molo ndang bermurah hati hita songon Debata, marisuang do haporseaonta ate. Nah, alai tatinjau ma jolo jala tabahas ma jolo amang inang, ala hubereng dison angka dainang sude na hadir dison i ma angka ina na murah-murah hati. Parasi roha ate nang? Iya. Nah, dalam pemahaman murah hati manang asi ni roha, boi tatinjau dalam berbagai bahasa. Ala memang berbeda bahasa, sada do tujuanna. Ate amang inang. Nah, molo di bahasa Junani didokkon, i ma Chrestotes, i ma murah hati, Chrestotes. Alai molo dalam bahasa Latin didokkon benignitas. Ya, dohot bahasa Inggris didokkon kindness. Alai molo bahasa Nias didok obowo. Alai iba dipagodang di Gunungsitoli, alai fasih do iba bahasa Nias. Obowo, ya, i ma murah hati. Nah, molo tabereng sian karakter manang ulaon manang sikap ni parasi roha on, maka songon hudok nangkin, ba on do ojahan ni hita na porsea di bagasan Tuhan i. Ala Debatanta parasi roha. Nah, parjolo molo tabereng, molo didok parasi roha, i ma sada respon do i. Parbue ni haporseaonta do i. Inang, amang ate, i do. Parbue ni haporseaonta do i. Nah, makana boi hita bermurah hati. Na paduahon muse didokkon, molo bermurah hati hita, manang parasi roha hita, i ma berarti ndang berdiam diri hita. Ndang tega hita mamereng angka donganta na hurangan, na gale songon i. Langsung bergerak do hita. I do. Tanpa ada paksaan, alai terjun langsung. I do umbahen didokkon bahwa murah hati ndang holan kata. Ya, alai tindakan do i langsung. Molo misalna adong halak manabu sian sepedana, ndang boi tadokkon, asi roha ate. Jongjong ma. Ndang songon i. Alai molo jolma na parasi roha, manabu donganna, langsung dilele do i. Dung i ditogu-togu, diurupi. I ma molo halak na bermurah hati. Ala memang definisi taringot tu murah hati on, manang parasi roha, ndang boi holan kata. Alai nyata ibana, aktualisasi ibana, baru pe didok, oh, memang na burju do jolma on. Diurupi do donganna di tingki madabu manang ancitan. Nah, na berikut muse amang inang, didok do bahwa parasi roha i olo ibana terlibat di penderitaan ni donganna. Molo donganna marlas ni roha, dohot ibana marlas ni roha. Molo adong donganna na tangis, dohot do ibana tangis. I ma songon na didok di Rom 12 ayat 15 i. Kan i do didokkon si Paulus tu halak Rom kan? Marlas ni roha ma hamu, dohot tu angka na marlas ni roha. Jala tangis ma hamu, dohot angka na tangis. Sapangkilalaan. Dohot ibana tu angka na menderita nangkin. Ndang holan mamereng ibana, manang meneropong, ya. Nah, didokkon muse, molo parasi roha i, i ma olo manesa dosa ni donganna. Songon Debata na parasi roha, disesa dosanta. Jadi molo didokkon, halak na burju, na bermurah hati, molo diboto adong sala ni donganna, dimaafhon. Jadi ulaon memaafkan, mangalehon maaf, sada ulaon parasi roha do ternyata i. I do. Ya kan? Makana halak na marasi roha i ingkon ungkap do rohana, ate-atena pe ungkap, laho manjangkon donganna molo adong na hurang. Ala sipata hita pe marsogot songon i kan? Ndang adong na sempurna. Jadi saling memaafkan adalah pekerjaan murah hati. Dung i muse didok muse amang inang bahwa parasi roha i, i ma holong do i. Holong na diikuti tindakan. Molo tadok inang, holong do rohangku mida Tuhan Jesus. Alai ndang hea tabaen buktina. Tadok do ibana na marmurah hati? Ndang ate. I do kan? Molo adong jolma mandok tu hita, "He, Ompung Jos, holong do rohangku tu ho." Alai ndang hea ro tu jabu. Boha do inang? Mangalehon kambang loyang pe martaon baru ndang hea. Boi do tadok ibana parasi roha di tingki marsahit misalna, Ndang ro ibana maningkir mamereng hita, boha do i ate? Kan ndang nyambung kan? I do. I ma didokkon murah hati, i ma bagian holong do i, disertai dohot pambahenan. Dung i muse didokkon parasi roha i ma tindakan na tulus do i, bulus sian roha, na ias, tulus, ketulusan. Jadi molo ibana mangurupi donganna, ndang holan paksaan i. I do. I do kan? Ndang paksaan. Isarana ro parhaladonta tu jabunta, mangido guguan, angka sumbangan sosial. Bah, langsung dia asa husurat. Ndang, sadia sen hami? Ah, 100.000. Oh, boi do 40.000? Ah, songon i kan. Alai ungkap rohana, alani ulaon sosial, alani memang kebutuhan laho mangurupi donganna sahuria na gale, langsung, dalam arti ketulusan, ndang paksaan. I pe salah satu ulaon bermurah hati, parasi roha. Nah, na parpudi didok, molo parasi roha i, i ma tindakan laho mementingkan kepentingan bersama. Taula on asa denggan sude. Tabaen on asa dame sude. Tapasintong on asa tujuanna asa maju sude. I ma halak parasi roha. Dia, di mana ada dia, di situ ada tercipta kedamaian. Di mana dia berada, ibana do gabe sipartangiang disi, silehon dame disi, pangurupi disi. Jadi halak sisongon on pasti sihol do roha ni jolma molo ro ibana. Ulaon pe molo adong, molo ndang ro ibana ndang dibuka i. Alai molo ro ibana, wah, tamulai ma acara. Alana nunga ro halak na parasi roha. I ma molo tabereng dari berbagai sifat karakter taringot tu parasi roha, amang inang. I do. Oh, i do ate inang. Jadi anggo songon di au inang, molo marpanungkun ma jo di hita, di angka inang na adong, na diundang hami, tamunami na lima. Tarsongon dia do halak inang on ate? Molo binuat sian konsep na binaen ni inang, alai au ingkon manungkun, ingkon sada-sada do na mangalusi. Alai sebelum na mangalusi, ingkon diperkenalhon do. Alana live streaming on. Alana angka pahompu, nang angka pomparanna, pengen lihat dong ompungnya. Ih, ompungku masuk TV. Jadi, tarsongon dia do halak inang mambaen tarsongon parasi roha on. Na marasi roha tu angka ise do sipasahaton asi roha on? Molo menurut inang Nyonya Simangunsong boru Sirait. Sebelum jongjong ma jo halak inang. Iya. Masuk TV hita inang. Makasih diberikan kesempatan kepada saya. Saya Nyonya Simangunsong boru Sirait. Aku udah janda 21 tahun. Wah. Anakku tiga orang, satu laki, dua perempuan. Jadi udah nikah semua. Puji Tuhan. Satu mantu perempuan, dua mantu laki-laki. Cucuku ada enam. Wah. Udah anak enam. Gitu. Itulah. Saya udah umur 76. Wah. Tapi dalam KTP lahiran aku 47. Jadi aku pensiun tahun 2007. Oh, ya. Aku masuk di gereja HKBP ini tahun 70 di Gudang Terasi. Oh. Kami nikah di situ juga dan anak-anak semua nikah di sini. Iya. Jadi sejak masih anak gadis saya udah di HKBP Kramat Jati tahun 70. Luar biasa, Inang. Iya, luar biasa. Nah, kita kembali kepada topik. Santabi inang, dipajonok inang. Tentang mic-na. Dipajonok mic-na, Mang, inang. Ya, tentang parasirohaon i. Molo parasirohaon i menurut au itu datang dari hati nurani. Dan saya melihat kalau kita membantu sesama manusia, itu adalah Tuhan yang membisikkan kepada kita, bagaimana kamu membantunya, bisa kamu bantu. Itu kalau menurut saya. Jadi dalam hal ini, molo marasi ni roha hita tu donganta dengan tulus ikhlas. Unang ala ni na terpaksa, tulus ikhlas supaya menjadi berkat buat mereka yang menerima. Amin. Jadi, pengalaman-pengalaman yang kita lakukan, kebetulan aku guru. Iya. Jadi, kalau saya perhatikan dari segi guru dan siswaku, saya memperhatikan kadang-kadang guruku itu ada yang cuek, ada yang marasi ni roha. Dan pada umumnya, guru yang selalu marasi ni roha kepada muridnya adalah mereka-mereka guru yang sukses. Dan mereka juga guru yang selalu marasi roha nang tu donganna, tidak mau dia itu membuat yang tidak baik kepada sesama teman. Selalu dia itu berupaya bagaimana supaya baik di dalam lingkungan kerjanya. Itu kalau saya lihat. Lalu kalau di lingkungan gereja kita ini, lingkungan gereja kita, kalau saya pribadi, kalau ada ya kubantu, kalau nggak ada ya mohon maaf. Itu kalau saya, Ibu Pendeta. Ya, jadi ya maklum, udah 21 tahun, ya gimana. Tapi puji Tuhan, saya masih sehat sampai hari ini. Walaupun 2006 saya udah kena jantung. Tapi ternyata Tuhan masih baik, aku masih hidup sampai sekarang. Jadi dalam hal ini, tentang parasi ni roha on i, saya ulangi sahali nai, kita rela ikhlas untuk menjalankan, jangan marungut-ungut. Demikian. Mauliate, Inang. Iya, luar biasa, martopak ma hita. Kita kasih plus buat Inang Nyonya Simangunsong boru Sirait. Ah, luar biasa. Pinasahat ma tu Inang Simanjuntak boru Hutauruk. Shalom. Shalom, Inang. Horas ma di hita saluhutna. I ma tutu nga dipatandahon nangkin, au Nyonya Simanjuntak boru Hutauruk. Tolu ma dakdanak di hami. Sada nga marhasohotan, dua ma pahompu. Jadi au ditinggalhon amanta nga 11 taon. Lumayan setengah inang ya. Alai kuat do mandalani ngolu on holan ala asi ni roha ni Debata. Jadi na hudokkon songon na hubege nangkin nidok inang, taringot tu na bermurah hati on, songon jolma na berkepercayaan, na mangkaporseai Tuhan Jesus Kristus, hita ndang holan, aha do dohononku, bekerja. Unang holan na mandokkon marasi roha, tetapi harus langsung ditindaklanjuti dengan cara bekerja. Langsung, tidak hanya mengucapkan kasihan ya, molo adong na marsahit asi roha ate, manang adong na madabu misalna songon nidok ni inang nangkin, jongjong ma ho, asi roha ate, nga hansit dihilala i, ndang songon i. Alai langsung hita bertindak, tahehei ma ibana, tatolong ma dengan tindak lanjut yang kita buat. Jadi songon au inang, mula-mula, aha on na bermurah hati on na rohangku do. Pada saat pertama sekali ditadingkon amanta au, dalam keadaan galau, sepi, sedih, sude ma berkecamuk di bagasan ngolungku. Bagaimana aku bermurah hati, aku aja perlu dikasihani, ninna rohangku. Alai songon i ma, tingki na baru-baru ditinggalhon i au, kebetulan songon inang on, kuli kapor do au guru. Ndang laho tu sikola. Ala i ma alani jempek ni imangku. Molo so dialap donganku au ndang laho tu sikola. Alai molo dialap laho au. Sahat di sikola hundul au. Ndang laho au tu kelas. Molo dipangkuling angka donganku au tangis. Holan i ma pamotoanku. Alai, iya. Hari lepas hari dipargogoi Tuhan i au, hupikiri ma. Borat do ngolu on molo so songon on do au torus ninna rohangku. Jadi hupikir-pikir ma, songon na hubege selalu dijamitahon pandita, molo torus do borat, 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 aha ma na dapot? Ingkon tamba do kau tu dalam kata borat i. Gabe berkat dengan K itu kita aminkan bahwasanya K itu adalah Kristus. Jadi Kristuslah yang menopang hidupku. Asa boi mampu au mangalugahon on, mambimbing dakdanak na pinasahat ni Tuhan on tu au. Ingkon Kristus do donganku di bagasan ngolungkon. I ma hupingkiri. Jadi ndang boi be au terlalu larut dalam kesedihan, kesepian, merasa tidak dihargai, sude ma i mangarahon di bagasan habaluon on. Jadi dung hehe au sian i, olo tutu. Hari lepas hari nga 11 taon. Tongtong do au diparorot Tuhan i. Begitu murah hatinya Tuhan melihat aku. Apa sih aku ini? Apa sih artinya aku? Hanya abu yang tidak berharga. Alangkah baiknya, apa pun yang ada di dalam diriku, itu bisa kubuat menjadi berkat karunia, apa, berkat untuk orang lain. Sebenarna di bagasan ngolunta on godang do angka na boi tabaen talenta na adong di bagasan dirinta menjadi kemurahan hati, melakukan kemurahan hati on. Ai godang do dilehon Tuhan i masing-masing di hita. Adong do dengan kemampuan mengajar, adong dengan kemampuan menolong dengan keberadaannya, dengan finansial, adong do boi dengan na marende, mangajari, macam godang hian do angka na boi bagionta. Dengan itu kurasa juga bermurah hati ya, Nang, ya, bisa membantu orang. Jadi mendoakan orang yang sakit, apa pun itu, semuanya itu termasuk bermurah hati. Jadi jangan hanya untuk melihat orang hanya mengatakan kasihan, kasihan, tapi kita harus langsung terjun, langsung bekerja untuk melakukan bermurah hati ini seperti Kristus yang sudah bermurah hati kepada kita. Songon au nga hudokkon 11 taon au ditinggalhon amanta. Boi do hudalani dengan melewati segala macam persoalan. Persoalan, masalah boleh terjadi dalam hidup kita, tetapi Tuhan Yesus selalu menolong kita. Amin. Piga hali ma au marsahit parah, boi caritahononku, Inang, songon nion, leherkon. 9 jam lah aku dioperasi, 1 jam sekarat, tapi tetap dalam pertolongan Tuhan aku selamat. Nah, kemarin ini, taon on dope na, tong do marsahit au, 2 minggu di rumah sakit, infeksi yang paling parah. Molo menurut dokter, kadar ni infeksi on na boi, na biasa holan satonga do. Hape au nga sampe sembilan. Wow. Alai ndang masuk di ICU. Itu semua kurasakan hanya karena kemurahan hati Tuhan kepadaku. Aha ma na hubaen, aha ma na huulahon, ndang adong. Holan asi ni roha ni Tuhan do, kemurahan hati Tuhan. Jadi dari situ aku berpikir, iyalah ya, apa yang bisa kuperbuat, apa yang bisa kulakukan sebagai anak Tuhan yang bisa bermurah hati seperti Tuhan, kulakukanlah. I ma prinsip di au, gabe boi ma au sehat sahat tu tingki on, bisalah aku bergabung dengan Ina Hana, bercanda, bertertawa bersama. I ma hurasa, Inang. Iya, luar biasa. Iya. Pasingkop Inang ma muse. Iya, mauliate. Ya, kita lanjut. Selanjutnya kita kasih plus dulu, Ama. Plus dulu, ya. Iya, terima kasih atas sharingnya, Inang. Kesaksian, ate. Sangat luar biasa. Luar biasa. Selanjutnya, ya, Inang, Nyonya Munte, boru Lumban Gaol. Ya, kita dulu tahu Amang itulah sintua. Dan salah satu panggoarannya juga jadi sintua. Jadi mungkin kami kasih kesempatan untuk Inang berbagi tentang murah hati ini. Ai manonton do nuaeng Amang Sintua Munte? Pasti do manonton. Oh, pasti do, ate. Iya do. Salom. Salom. Mauliate ma tutu dipasahat rohangku tu Inang nang tu sudena angka panitia na mambaen Kesehatan. Topiknya murah hati. Jadi perkenalan, songon au Nyonya Sintua Munte boru Lumban Gaol. Nunga ditinggalhon amanta on au 25 taon. Masih ada nih. Iya, iya, oke. Jadi Dakdanak di hami ditinggalhon pitu. Di tingki i ndang adong dope on na marhasohotan. Jala ndang adong dope on na karejo, kuliah, SMA, SMP. I dope ditinggalhon di ahu. Alai Tuhan i tu ahu bermurah hati. Kalau pada saat itu, kebetulan songon nidok ni inang on, ndang kebetulan, memang guru do ahu. Guru do ahu. Jadi di tingki i memang lilu do ahu. Tuhan, ibaen Ho di ahu dakdanak pitu. Ialap Ho amantangku sian ahu. Boha do baenonku mangurus anakku na pitu on di dalam keadaan kuliah, sikola. Sedangkan ahu guru SD do inang, guru SD. Mampukah aku? Aku bertanya dan aku menjawab. Jadi pada saat itu, toho do songon nidok ni inang, inang boru Hutauruk. Molo hudokkon mungkin tidak yakin. Yakin. 1 tahun aku tidak kerja. Aku di rumah hanya merenungkan nasibku. Bagaimana nanti anakku? Nah, habis itu, ah, kalau begini terus bagaimana, Tuhan? Kau sudah menitipkan anak ini kepadaku. Apakah anak ini nanti sengsara? Padahal Tuhan baik banget sama aku. Anak dikasih ke saya tujuh, apakah ini tidak kujaga, tidak kuurus? Aku berpikir sendiri, aku menjawab, "Ya Tuhan, tolong aku. Kau baik banget, Tuhan, sama aku. Dialap Ho amantangku sian jolongku, berarti aku mampu mengurus anak ini." Itu pikiran sama aku, inang. Masuklah aku kerja. Di dalam 1 tahun itu, jujur, pergi sekolah tidak, aku dikasih gaji, diantar gaji, tapi gaji itu kukasih sama yang menggantikan aku, honor. Kukasih, tidak kuambil 1 sen pun, kukasih, tapi aku hanya merenungkan nasib. Pada saat itu, kuingatlah ito, bisa sini ya? Tidak apa-apa. Ito Simanungkalit sama Eda itu. Ya. Datang ke rumah, ito pikirkan bereku ini. Oh iya, ito. Terus datang Eda itu, dibawa aku ke sekolah ngajar, itu kesaksian. Dari situ langsung dibawa ke gereja. Waktu itu dibilang masih sermon ya, inang, belum PHD. Dijemput aku dari ke sekolah, ikutlah aku waktu itu PHD. Dari situ sadarlah aku, "Oh ya Tuhan, Kau baik banget sama aku. Kenapa kusia-siakan yang Kau berikan sama aku?" Sadarlah aku di situ, bergiatlah aku, kuingatlah, bekerjalah aku dengan bagus. Jadi masalah murah hatinya itu, dan karena kuingat Tuhan Yesus murah hati sama aku, aku juga, inang, kalau ada saudara-saudara ataupun ada yang keluhan, semampu saya akan saya bantu. Semampu saya. Saya seperti dibilang inang tadi guru ya, anak-anak ini banyak juga yang tidak mampu zaman dulu. Waktu zaman dulu kan tidak ada KJP, masih bayar, inang. Kadang-kadang kalau kulihat begitu, kerja bapak apa, kerja mama apa, aku suka membebaskan itu dan aku suka kubayar. Suka kubayar. Karena aku merasa bagaimana ditinggal orang tuanya tidak mampu, kubayar. Karena kebetulan Tuhan itu baik juga. Dan ada ditinggal almarhum buat biaya anak-anak gini, kan. Nah, di situ, dan yang tidak mampu sekolah, yang tidak mampu belajar, anak-anak itu, ini bodoh, ini tidak bisa apa-apa. Aku mau meleskan itu setengah jam tanpa bayar. Puji Tuhan. Itulah yang murah hatinya. Mau tinggal ya di sini setengah jam. Jadi, yang masuk ke topiknya itu, inang, aku di sekolah itu memang anak-anak itu saya bantu, khususnya juga yang kelas 6 ya. Kalau ujian-ujian itu, aku langsung keliling itu, inang. Saya lihat itu, ini agak banyak Kristen, ini Batak. Oh iya, iya. Kadang aku kubantu. Kalau aku juga berdosa di situ, ya berdosalah. Tapi aku suka mau bantu. Nah, suka mau bantu yang itu. Kasihan nanti ini anak kalau tidak lulus. Nah, itulah aku pada waktu yang pengalamanku sendiri untuk kekeluargaan. Jadi untuk kekeluarga pun, Inang, saya tidak mau memikirkan hanya pribadiku sendiri. Siapa pun itu, jangan ke bilang, "Ah, Inang, ro do ho tuson, baen jo on, baen jo on." Iya, saya tidak mau hanya ngomong saja. Yang bisa kubantu, kubantu. Apa pun itu, songon nidok ni inang nangkining, madabu dongan. Asi roha madabu ake, ndang nitogu. Molo au hutogu do, eta. Eta inang, boha tu dia, songon dia na hansit. Itulah kalau aku dulu ya. Tapi kalau sekarang ini, untuk kegiatan-kegiatan ke gereja itu, karena mungkin sudah usia, kurang keaktifan. Jadi kurang keaktifan di usia 73. Masuklah ke judul topik ini. Di dalam anak-anakku yang tujuh ini, sering saya bilang, "Tuhan itu baik sama kita, Mang, Inang. Baik. Jangan kalian ada yang, istilahnya, yang nakal lah di gereja gitu. Ikutin Tuhan itu, apa pun kau minta dengan murah hati, dengan baik hati, Tuhan itu akan memberikan." Itulah kubilang sama anak-anak di rumah. Ya, terus anak-anakku yang pertama muse di sini, sintua di sana, Mang, sintua, Inang, sintua Munte. Ya, dan di situ juga saya bilang sama anak ini, sama anak, sama Amang sintua itu, "Amang, kalau di gereja, di gereja itu kasih jiwamu, kasih hatimu, kamu sudah dipanggil Tuhan untuk bekerja di ladang Tuhan." Aku suka sering ngomong sama anakku yang begitu. Nah, jadi, "Iya, Mama," itu. Jadi kalau yang maju ke topik itu tadi, Nang, selama ini, bisalah Tuhan itu baik sama aku dan menolong keluarga pun saya yang semampu saya, yang semampu saya memang saya laksanakan selama ini di keluarga. Biarpun bertetangga, Inang, bertetangga sama yang tetangga-tetangga kita yang lain dari kita, dan aku bergaul sama mereka itu, dan apa pun yang dibilang di RT kita itu, saya akan ikut campur di dalam begitu. Jadi, untuk murah hati, aku bertanya, Inang. Murah hati ini, apakah hanya di lingkungan keluarga kita laksanakan atau di umum? Umpamanya kita ini pergi ke pasar, suka naik angkot. Di situ kan banyak yang tukang ngamen. Nah, tukang ngamen ini, menurut saya tukang ngamen ini kan bukan orang karena malas kali. Kalau dia bekerja nggak mungkin. Apakah kita kalau kita kasih ke situ, itu termasuk murah hati? Nah, termasuk murah hati kalau kita kasih sama yang mesti, karena mereka itu orang malas, bukan orang yang, kalau dia mereka bekerja mungkin nggak minta-minta. Jadi itu pertanyaanku, Inang, nanti ya, supaya untuk nanti-nanti kita kan sering lewat, suka mereka ada di situ. Dan itu memang saya kasih juga, Inang. Saya kasih. Dan yang kedua, yang apa itu, yang apa, kalau kita lewat-lewat mobil ya, suka di apa? Pak Ogah. Suka Pak Ogah. Kok jadi, kalau di situ, kadang-kadang saya lihat orangnya. Kalau memang saya lihat dia begitu, kasih. Nah, kalau enggak, jangan, enggak usah. Dia malas kerja. Dia malas kerja. Nah, itu sering saya lakukan, Inang, kalau aku keluar. Jadi, i ma hulala jolo sian au, kalau masalah murah hatinya itu. Terima kasih. Simpan dulu, Inang. Nanti jawabannya. Ayo, biar asa unang songon na tegang hubereng. Ai boha jo molo hita baen muse ate. Sehati, sepikir, sejiwa, satu jiwa, satu tujuan. Satu tujuan. Mauliate. Kita lanjutkan. Lanjut ya, Inang, ya. Inang. Ya, selanjutnya, Inang Nyonya, Sintua Nyonya Sitorus boru Tampubolon. Inang ini sudah melayani di gereja kita dan sudah pensiun dari Sintua pelayanan gereja. Luar biasa, Inang, pelayanannya. Mungkin Inang bercerita sedikit. Ya, tapi sambil bisa minum ya. Oh ya, silakan. Menyelam, Amang, sambil menyelam, ya, minum air gitu ya. Silakan minum, Inang. Mohon maaf belum disajikan. Silakan, Inang. Silakan. Horas di hita sude. Hupatandahon ma tutu diringku, nang pe naung itanda hamu au ate. Jadi au Nyonya Sitorus, Sintua boru Tampubolon. Taon 96 ma au di bulan 8 mabalu. Jadi pada saat i ndang adong dope au masuk tu punguan ina. Dung pe mabalu. Jala dakdanak ditinggalhon amanta di hami tolu baoa. Tolu baoa. Jadi saonnari lima ma pahompu, dua ma parumaen. I ma sada sigogohononku tu hamu, tangiangkon hamu. Asa anggiat naung tangkas taboto songon dia keadaan ni anakku si Wilson dison. Asa dilean Tuhan i tu imana dalan, boi imana muse kembali berkeluarga. I ma pangidoanku na gomos tu hamu. Jala taringot tu pengalaman hidup nangkin ala naung dimulai angka donganku. Au sada ina na so hea karejo, holan di jabu marorot. Ndang hea diloas amanta manang tu dia. Alai di habaluonki, ro do jolma tu au manaruhon berkat. Na so sian panagamanku. Ro do, "Kakak, apa kegiatanmu?" "Tidak ada, sayang. Aku nggak bisa apa-apa. Aku pendidikanku juga nggak ada apa-apa," aku bilang. "Ayo, Kak. Kukasih Kakak barang. Kerjakan, oke?" "Oke." Huboan angka tiga-tiga on. Masuk ma au tu inahanna on. Masuk au tu inahanna on, alai imana mandok tu au songon on. Meninggal abang itu, penuh semua kalisari ni mobil. Berarti saudaramu orang kaya. Dia bilang gitu. "Oh iya," aku bilang, "iba ndang sai pinabereng-bereng be, goarna pe ibana mabalu." Alai nang, sada pengalaman hidup ma on di au, ndang keluargangki hape na manolong au. Nion do donganku na di inahanna on. Sude ma mambuat tiga-tigangkon. Laku-laku ma tiga-tigangkon. Aha pe huboan, ikan teri huboan habis. Baju huboan habis. Sampe perhiasan huboan habis. Marutang do donganki hubaen lima hali kredit. Jadi sian i ma. Mulai ma dakdanak on, karejo ma si Wilson, selanjutna adekna kuliah dope. Alai puji Tuhan ma, sian pensiun na ditadingkon ni amanta sisaotik i, boi ma nipaotik-otik mambalanjo ni dakdanak on, ba boi ma tong sampe selesai tolunsa nasida kuliah. Ya, i ma kuliah ma nasida, nipangolihon ma sada-sada. Sian mulai 2005, si Wilson 2006, 2007. Memang cukup didok roha iba marhasil mandokkon tu Tuhan i, "Tuhan, lean parumaen di au na seiman," ningon tu Tuhan i nipangido. Jala boleh kukatakan di gareja on do sude i ditanda. Hape i ma songon na hudokkon nangkin di mula ni pangkataionki, adong ma siparungkilhononku disi. Alai pos do rohangku di Tuhan i, na ingkon adong do indah pada waktunya baenon ni Tuhan i. Jadi sian sude angka semangat na dilean ni donganku tu au, boi au gabe pansari na so pansari hian, i ma semangat di au. Jadi dung adong angka berkat i, selalu saya sama anak-anak, ayo, bikin buat Tuhan. Buat apapun di gereja kita bikin, ayo. Karena kurasakan, donganku do na manopang au kan, donganku inahanna on do na manopang au. Nang pe punguan ina, semua mereka ambil juga dari saya dagangan apapun yang saya bawa. Mereka pasti ambil dari saya. I ma sada pengalamanku na marhuria i. Jala i ma na hutanomhon tu angka dakdanak on. Unang hamu lari sian huria i, ingkon tetap di huria i berbuat semaksimal mungkin. Jala ingkon marjanji do au tu halak on tingki i, na so jadi au tadingkonon ni halak on sian HKBP Kramat Jati on. Jadi tahun 2002 ditabalhon ma au gabe sintua. Dengan janji tidak boleh anak-anak pindah-pindah gereja ke mana-mana. Harus setia di Kramat Jati sampai kapan pun, walaupun kalian pindah domisili, saya tidak mau kalian pindah dari HKBP Kramat Jati. I ma na hupartahanhon tu halak on. Jadi, dituruti halak on do. Jadi, i ma inang taringot tu murah hati nga hudokkon tu inang nangkin, berusaha do au sian berkat, ndang martiga-tiga be au antong, dung marpahompu au ndang martiga-tiga, ndang iloas be. Sian dung dapot ni halak i boi mancari, saya tidak mau, kalau ada berkat, ayo salurkan. Baik di huria kita, baik tu huta, ke mana pun saya harus kirim berkat itu, saya bagi. Karena itu saya rasa bukan hanya milik saya dan keluarga saya. Harus berbagi, ke mana pun kita harus berbagi. I do na hutanomhon tu dakdanak on, jala sampe sadari on nian, dioloi dope podangki. Sai anggiat ma torus dioloi nasida podangki, asa anggiat aha na boi na denggan baenon di huria on, boi baenon ni nasida. Nang pe ndang adong be anggo sian pribadingku pansarian i. I ma songon hata sian au. Amang, inang, dohot inang pandita, taringot bermurah hati na didokkon ni inang di judul ni hata on, semaksimal mungkin saya buat yang terbaik, baik pun di lingkungan saya, baik pun di huria, baik pun di marga. Saya usahakan itu, ala nunga dilehon Tuhan i, hurasahon hami songon dia hansitna hami tingki i, tolu dakdanak masih posisi kuliah, tidak ada ditinggal. Jadi molo bercanda ma au saotik dang inang, molo mangkatai au, i ma da, songon on ma amanta on, so adong ditinggalhon manang aha. Jangan ngomong gitu, Mak. Kami berat-berat tiga lo, timbang kilo berat, inna. Jadi mengkel ma au molo huingot i. Ala didokkon songon i, unang dokkon ndang adong ditinggalhon. Hami ni, tolu-tolu hami, sai di tor ni na tor jongjong kan. Gabe mengkel ma iba dang i, o toho do tahe, anakhonhon ma tahe. Jala sada saksi na naeng dokkononku tu hamu, adong do kenalanku Pak Haji. Jadi adong utangku tu imana, utang bangunan. Ya. Jadi dokkon imana, jangan ukur rezeki anakmu segini. Pak Haji lo itu, jangan ukur rezeki anakmu segini. Gitu ya. Kamu ukur begini. Wah, gitu rezeki anakmu ya. Ninna ibana ma tu au dang i. Sangat disemangati au. Molo ro au manaruhon cicilan on, tidak usah. Tidak usah. Jempolin. Jempol do antong imana kan, tor hujempoli ma hangkon surat-surat on kan. Langsung dijempoli imana buti. Sudah, gak usah, gak usah. Lihat mamakmu aja. Inanta na i nga matua nga lumpuh. Sai tor i ma isuru au. Lihat mamakmu. Inna, ba sai tarhuboan ma manang na botik manang na pisang. Atar i ma hubaen mambuat rohana. Alai dipalolos ma au, ndang hea manggarar. Dipalolos ma au. Jadi, nang pe, songon na hudokkon i nangkin, nang pe halak di on, bisa lo bermurah hati. Jadi, masa iba bersaksi au tu hamu, ingkon do, ingkon bermurah hati do iba. Tu sude, alani naung nijalo, parjolo naung nijalo kasih Tuhan i. Nga nirasakan sangat-sangat bagaimana kita merasakannya itu sampai sekarang. Sai i ma hatangku, patujolo ni hatangku, molo adong inang na hurang pambahenanku, di hamu sude angka amang dainang dison, tarlumobi nang uluan ada di belakang. Jadi, terima kasih buat panitia semua. Tuhan memberkati sampai tuntas annon kepanitiaanmuna on di hari kesehatian on. Asa tutu ma hita tutu sehati, boi dope baenonta angka ulaon na lebih baik dope di hurianta on. Songon i ma, mauliate. Mauliate, Inang. Jadi tauduti muse, saonari sahat ma tu Inang Nyonya Simangunsong boru Siahaan. Salom. Parjolo hita pasahat mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, na mangalehon di hita tingki boi hita di apala botari on, na pinatupamuna acara keluarga. Jadi hami songon ison diundang hamuna, mauliate ma di angka panitia. Jadi parjolo hupatandahon diringku, nang pe mungkin naung godang mananda, au Nyonya Simangunsong boru Siahaan. Marumur 66 taon lobi. Nga mabalu 8,5 taon. Dakdanak Adong do sada baoa dua boru, nga simpan sude, onom ma pahompu. Jadi molo songon temanta on murah hati, kesehatian, molo songon au hanya ibu rumah tangga biasa do. Ndang adong pansarianku. Holan na tininggalhon ni amang na hinan ma hupatupa-tupa. Tingki sada dope na simpan, na parlao ni amang adong sada pahompu. Jadi dua boru nunga simpan sude ditinggalhon. Jadi molo songon pengalamanku, songon na nidok ni temanta on, ingkon boi hita mansoadahon diri do patoru dirinta. Kebetulan hami anak siangkangan. Jadi 12 hami. Jadi anggo angka songon na pangolihon nga cukup kenyang. Nga cukup, jala bagasta tonggo angka parsinggahan ni angka adik-adik. Jadi disi na hudok, dituntut do iba songon sada ina, idok molo bahasa Batak parbahul-bahul na balga. Jadi alai do selalu ditekanhon amang, ya, saya pun ya ikut gitu. Gabe belajar do sian ibana untuk menerima segala sesuatu. Baik itu angka songon angka sikap adik-adik, ingkon boi do huterima tong. Jadi molo songon angka keluarga, tarlumobi angka dakdanak on, ba boi dohonon sahat tu sonari, ndang boi iba lepas tangan. Kita masih ikut terjun, mamparrohahon pahompu, baik tenaga maupun materi. Jadi na rohangku do jo na saleleng on, molo nunga simpan dakdanak, nga hera lepas tanggung jawab. Hape nung hualami na saleleng on ternyata tidak. Dan semakin besar. Nga adong pahompu. Kadang nga butuh untuk segala keperluanna. Jadi ba i do hape. Songon i do hape na mangolu on, Tuhan. Ba, kembali ma muse antong songon murah hati on, hupasahat ma tu Tuhan i, ala Tuhan i pe nga didok amang i, amanta parmurah hati, gabe boi ma tong nilaksanahon. Walaupun kadang-kadang angka sikap ni dakdanak on jotjot do ndang sesuai. Alai kembali ma iba tong tor patoru diri, menerima apa adanya, baik sian hela, baik sian boru. Jadi songon na nidok ni angka dongan nangkin, mungkin ndang pola adong dope sipata na godang na binaen, alai sedapat mungkin, sekuat tenaga, baik na martetangga, songon i nang angka di punguan-punguan, berusaha do iba untuk memberi na tolap niba. Songon i nang tu angka keluarga, molo pe songon na adong na porlu, na so boi orang tua na masingkolahon, songon au udah hampir berpengalaman untuk membantu sahat sonari. Tong dope adong angka pahompu ni angka kakak na tinggal di jabu dohot au mandongani au. Alana orang tuana kebetulan ndang pola na mampu sangkitan. Jadi aha ma na boi tarbahen au asa boi merubah kehidupan ni halak on, i do na hupingkiri. Jadi songon i ma nang tu angka donganku nangkin naung berbagi angka pengalaman. Mungkin ndang pola dohonon, mungkin ndang kancit huae. Ndang pola hurasahon na martiga-tiga. Ala adong do ditinggalhon na hinan. Jadi ma songon pengalamanku, sai anggiat ma asi roha ni Tuhan, dibaen ma iba margogo songon tiang doa di keluarga, manamiangkon angka pomparan, songon i nang angka lingkungan. Jadi songon i ma rasa otik do na hualami, mauliate ma di angka panitia. Kita kasih plus buat Inang Nyonya Simangun. Iya, sekali lagi kita tepuk tangan buat Inang di sini semuanya. Saya rasa kalau nangkaning na diceritahon ni Inang dison sangat luar biasa ya, Inang ya. Iya. Bagaimana pergumulan sehari-hari denggan parngolumiton ni ngolu, alai boi do inang dison sahat tu sadari on marhahipason, angka ianakhon pe sukses sude. On ma sada kemurahan hati memang na nijalo, na memang mangalehon rohana tu Debata. Mungkin ra sebelum dijawab inang annon pertanyaan, adong do tapatupa annon boi bertanya sian na adong di gerejanta on, alai dipatolhas inang ma jo songon dia ketentuanna, Inang? Oke. Asa tongtong hita jaha na adong di layar, hita hubungi nomor handphone naung tertera di layar i, nang berupa melalui YouTube manang melalui WA sian nomor dijahahon halak amang mas. 08156220167. Jala adong do dipatupa panitia sada hadiah. Annon ketentuanna inang pandita ma annon na mamilit hira-hira pertanyaan dia ma annon na relevan jala na lebih pas. Jadi saonari annon amang inang hulehon hami pe annon sada sesi dua tolu halak sian bagas on, di panitia tolong do mic-ta, tolong disediakan. Nah, Inang, sada pertanyaan sian hami tu inang pandita. Iya. Sipata di parngoluon on adong do hita on bermurah hati alai artina ibaen-baen, artina item, ingin tampil inna kan, alai so ibaen ma bermurah hati. Jadi songon dia do inang mambedahon na ingin tampil on manang na benar-benar bermurah hati. Sekali ma annon dijawab inang pertanyaan ni inang boru Lumanggaol. Ya, oke. Mauliate ma di amang dohot inang na mamboan acara on ate sebagai MC nami. Las situtu rohangku amang inang ate, alana tabege nangkin angka kesaksian songon pengalaman rohani do i. Sian halak inang lima halak. Holan lima halak do i ate. Lima keluarga. Molo tasungkun saonari angka dongan na hadir di bagas joro on, dohot angka donganta na di jabu, pasti naeng bersaksi do. Betul, Inang. Taringot tu asi ni roha ni Debata na nilehon, na tajalo di bagasan parngoluanta. I do. Alai asa berkembang diskusinta on, tabereng do, adong do opat tokoh na ingkon tabuat sebagai tiruon, contoh ate inang, alana molo tabereng nangkin real do on sude kan, pengalaman rohani do on kan, ndang dibaen-baen on. Tabo do songon i, bersaksi dengan aktualisasi kehidupan sendiri. Alai molo tabereng di Bibelta, di Padan na Robi manang di Padan yang Baru, adong do contoh-contoh. Tabereng ma songon dia pengalaman si Elia, panurirang Elia, tingki pajumpang dohot sada ina na mabalu di Sarfat. I do kan? Tabereng ma pangalaho ni inang i, sada ina na pogos, i do kan? Ina na pogos, dung i mabalu ma ibana, iya kan? Dung i adong ma sada anakna. Ro ma panurirang i tu bagasna. Parjolo ganggu do rohana. Ala memang pogos do ibana. Boha do carangku mangalehon mangan sada panurirang na ro tu jabungku. Alai na adong di ahu i ma holan na adong di tangan ni do topung i. Dohot miak na adong di buli-buli na disimpan ibana. Dung i, sidung i habis ma, mate ma. I ma perasaanna. Alai ternyata di tingki didokkon si Elia i, patupa ma jolo tu ahu. Bereng ma annon tanda halongangan. Molo porsea ho, ba jadi do i. Alai ternyata marhite haporseaonna na martuhan i, boi do mangan panurirang Elia, nang ibana pe dohot anakna boi mangan. Bahkan topung i pe martamba-tamba, miak i pe gabe godang, ndang hea habis. I ma sada. Na paduahon molo tabereng muse, parompuan na di Sunem. Na mora jong do i. Na mora jong, amantana pe na burju do. Burju, ndang holit. Alai di tingki ro si Elisa tu bagas nasida, mangido pangurupion, dijangkon nasida naposo ni Tuhan i. Ala memang nasida sangat menghargai naposo ni Tuhan. Diarahon tinggal di jabuna, diperlengkapi saluhutna. Ala marhite haporseaonna, sada ina, sada keluarga na mora, tong do parasi roha mangalehon pangurupion. Muse molo tabereng si Jusup na sian Arimatea, i do kan? Barani do ibana mangadop si Pilatus i, mangido bangke ni Jesus i, asa ibana mambuat, diompa, dipaias, bangke ni Tuhan Jesus i, dipaias, dung i dibaen abit, ya, kain dikafani, dilehon miak songon i, bahkan ibana sandiri manaruhon bangke ni Tuhan Jesus i sahat tu udean, tu goa i. Bereng ma. Alani aha? Alani mangolu haporseaonna, ditanda ibana do Jesus i. Ai godang do nian ipatupa Tuhan i tu ibana. Ibana pe tingkina pambahen i tu Tuhan i. I ma panandaan di bagasan asi ni roha nangkin. Na parpudi, i ma tabereng ma contoh sada bukti ma i huria na adong di Makedonia. Huria na adong di Makedonia, huria na pogos do i. Pogos di bagasan administrasi. Ndang adong na boi dipatupa nasida sebenarna. Molo mamereng jumlah dohot jumlah parhepengon nasida. Alai huria di Makedonia luar biasa. Manang ise na ro mangido pangurupion, lehonon nasida do. Tabereng ma. Gabe terkenal do huria di Makedonia sebagai gereja yang menjadi saluran berkat bagi jemaat-jemaat sekitar. Disi do tabereng, jadi molo hubege nangkin pengalaman ni halak inang na lima, luar biasa. Makana hudok nangkin angka tamunta on sude angka ina parasi roha do. Ibu yang bermurah hati, ibu yang diberkati, dibaen sude keluarga dohot angka pomparanmuna pe diramoti jala dipasupasu Tuhan. Do, tabereng ma. Uli do sude kan, cantik-cantik. Sebagai ibu yang diberkati oleh Tuhan. Nah, jadi molo adong sungkun-sungkun sian inang nangkin, boha do ate inang, ya, molo adong misalna halak mangido, alai marende ma ibana jolo, ba dung i dipangido. Alai dibandingkon sada nai, holan songon didok inang nangkin paoga ate. Iya. Porsea ma hita, ala Debata parasi roha, jadi hita pe didokkon gabe parasi roha ma hamu didokkon tu hita halak na porsea. Ai mangula do tondi i inang. Diajari do hita laho patupahon ulaon asi ni roha. Halak na porsea, molo nunga mangolu Tondi Porbadia di ibana, ndang diloas Tuhan i ibana laho mambaen sada kebijaksanaan keputusan di tingki ibana mangalehon pangurupion. Ai kan didokkon Tuhan i do, lehon ma na boi tarlehonta. Ai molo tabereng do, marende ibana luar biasa ibana pamalu musikna i, gitarna i, gondangna i sude, dung i manortor ibana marjoget songon i, asa dibereng dia punya kemampuan, keterampilan, pasti lehon inang do i kan. Alai molo tabereng songon pareman ibana, songon i ma botang ni dagingna, songon i ma ibana, aha? Hata ni Tuhan i pe ma didokkon kan inang, he siguruang hulu, marguru ma ho tu porngis. Ya. Jadi angka sisongon i ingkon tabaen parsiajaran. Alai molo tabereng nasida memang songon i, memang betul-betul pangurupion do ibana. Songon i ma pogosna, songon i ma songon kurus ibana, marsahit muse. Ndang pola misalna, ndang adong na boi didokkon ibana, alai na mangido mangan do, mangido minum. Ba, talehon ma. Jadi ternyata Tondi Porbadia mangajari hita, boha do caranta laho mangalehon pangurupion tu angka donganta jolma. I ma inang ate. Jadi unang ganggu roha ni inang, apakah saya layak memberikan ini kepadanya atau tidak, atau bagaimanakah. Tetapi kalau sudah bergerak hati, karena parasi roha on kan masalah hati do kan? Masalah hati kita. Kalau memang sudah terpanggil hati kita, ungkap rohanta, tabereng marhite simalolongta, kita berikanlah. I do. Kita berikanlah. Ya kan? I do parasi roha. I do. Jadi molo sungkun-sungkun amang nangkin? Songon dia do hita mambedahon memang na tulus do imana, manang na adong do niatna ingin tampil on. Jadi asa boi taantusi rupani inang. Molo sisongon i angka pribadi sisongon i kan, misalna ketulusan do ibana manang gabus do di bagasan rohana, tarida do i amang. Molo memang holan carana do misalna songon ingin tampil, asa songon i, ai tabereng ma, kan? Tarida do i. Hita pe mungkin tertutup rohanta laho mangurupi jolma sisongon i. Oke. I do. Makana hudok, pekerjaan murah hati itu tidak bermain-main. Ya kan? Bukan hanya tentang perasaan, tetapi tentang kebenaran kita untuk menunjukkan kasih setia Tuhan kepada seseorang. I do. Molo holan Ingin tampil do ibana songon i, ai tarida do i. Makana molo tabereng, halak na paburnang-burnang dirina hanya untuk mencari supaya dia itu terkenal dan sebagainya, ujungna non tabereng ma. Angka ulaon ni i pe, boi do gabe batu sandungan. Boi do gabe gagal. Boi do na mambaen ndang lam marlas ni roha halak. Ai do kan terasa do i. Ai do. Ya, songon i ma. Oke, luar biasa, Inang. Jadi sonari pasahat hami, atik adong sian Inang naeng sungkun tu Inang Pandita, boi langsung. Suang songon i tu amanami, inanami na adong dison, atik adong naeng manungkun tu taringot tu topikta, hulehon hami partingkian dua tolu halak. Adong sian amang inang sian bagas on? Sian joro on? Manang sian Inang? Ada pertanyaan? Sian koor ama ma rate ma. Koor ama? Ala adong do dison amang sebagai bendahara, sekretarista. Jadi, aek marpanungkun ate. Hita sama hita ma jo naeng ate. Adong amang inang? Pasahat hami partingkian. Manang sian panitia adong na sian WA? Pas do na sian koor ama. Oke. Jadi, molo so adong be ra pertanyaan, sonari pasahat hami ma jo. Ah, kebetulan ada tamu kita, tamu kita dari koor ama. Oh, asa songon na rame ate. Asa songon na rame. Tabege ma jo ate marende. Pasahat hami ma partingkian tu amanami. Ya. Punguan Koor Ama HKBP Kramat Jati. HKBP Kramat Jati. Ya. Sambil manunggu hita atik adong na naeng manungkun tu Inang taringot tu topik on, tapasahat ma partingkian tu Koor Ama Kramat Jati. Silakan, Amang. Mauliate tu amanami na pasahathon pujian di tonga ni acaranta. Jadi saonnari hupasahat hami ma tu na adong di bagas joro on, adong pertanyaan? Oh, Inang Simangunsong boru Hasugian, silakan Inang. Shalom. Shalom. Puji Tuhan, kita berkumpul di sini dalam keadaan sukacita. Bukan pertanyaan, hanya sedikit pernyataan. Bagi saya pribadi, kemurahan itu bukan sekedar materi. Seperti yang dikatakan Ompung Jos tadi, ada inahanna yang memberi jalan, itu sudah murah hati. Lalu tempat curhat, teman bisa sama-sama menangis. Walaupun kadang-kadang teman curhat ini juga ada aja yang menganggap negatif. Ya kan, orang bagian tidak suka, ya dianggap kita memihak. Aku ada punya satu pengalaman, contoh yang bagiku sungguh menohok hatiku sendiri. Mudah-mudahan Nyonya Robi Tobing boru Siregar menonton ini. Dia inspirasiku waktu itu. Di tingki ma da mabalu, di jolo ni bangke ito Robi Tobing. Dia bilang dengan tegar, dia akan meneruskan contoh-contoh yang diberikan oleh, teladan-teladan yang diberikan oleh ito Tobing. Memang ito Tobing kami ini ganteng, baik, dermawan. Suaranya menjadi berkat bagi semua orang. Eda Nyonya Tobing bilang waktu itu, dia akan tetap meneruskan teladan-teladannya, walaupun mungkin tidak seperti dulu, dengan segala kemampuan dia, dengan segala kemampuannya dia. Jadi, kalaupun murah hati itu tidak bisa menolong lebih, akan berusaha, seperti aku pribadi, akan berusaha untuk menolong. Tapi molo ndang adong, unang pola manarita. Terima kasih. Ya, mauliate, Inang. Terima kasih. Inang boru Hasugian. Iya, saya rasa cukup menarik ya yang disampaikan oleh Inang di sini. Apakah, saya rasa ada pertanyaan buat diri sendiri juga. Apakah kita bisa menjadi jamita na mangolu dalam kehidupan kita sehari-hari? Mungkin itu satu pribadi-pribadi harus bertanya. Bagaimana, Inang? Anggo songon sungkun-sungkun, songon di au, ala sarupa hita do nuaeng, na jumolo ma ra hita pasahat jolo, aek boha do adong tong sada sipasingot tu hami angka naposo on, di hamu angka natuatua nami. Alana tung godang do hami angka naposo na marrumah tangga naposo, na umur-umur 5 taon, 10, nang bahkan nang 20 taon, asa unang sai mura hami riti-riti on. Maaf da Inang, di hita nang na pungu dison. Tarsongon dia do baenon nami mempersiapkan mental? On ma jo naeng sungkun-sungkunku tu halak inang na dison. Ai sude do hita na laho tusan. Alai marsijoloan, marsipudian. Tarsongon dia do di balik ni on, alana marragam molo dison hubereng, adong na 8 taon, adong na sekian taon. Ndang ni halomoan i na mabalu i. Alai tarsongon dia do hami angka naposo on, molo adong angka pertikaian di tonga-tonga rumah tangga nami be, unang sai holan na mura manguhumi hami sama hami. Mangido hami alus sian hamu angka inang nami. Adong na mangalusi, Inang? Alai agak singkat ma ate, Inang. Curhat ate. Curhat ate. Iya, Mang. Jadi mauliate ma tapasahat tu Tuhanta saonari di dalam curhat hita ate sekalian, tu topik murah hati. Molo menurut au, untuk mengatasi semua hal begitu, kita percaya sama Tuhan. Kita minta tolong sama Tuhan. Tuhan, tolong au, boha do baenonku na laho menyelesaikan masalah. Contoh soal, mungkin keluarga, ro do tu angka songon, tarsongon hami pribadi mungkin, karena ditinggal amang almarhum, ada sedikit itu. Jadi godang do tantangan i na boi huhadapi hami. Alai untuk mengatasi on, kita minta pertolongan dari Tuhan. Tuhan, tolong au asa boi hualusi denggan angka sungkun-sungkun dohot angka alu-alu ni na ro tu hami. Jadi molo disi aku sendiri berdoa, minta tolong sama Tuhan, dan sebentar diam, merenungkan bagaimana nanti. Nah, jadi untuk menjawab itu, nah, unang ro jolma tu jabunta, hape na mangido do imana, ndang na malah na mangido materi, mungkin mangido pendapat. Mangido pendapat, hape tajawab dengan marah. Itu salah. Kita jawab dengan lembut. Biarpun itu kita molo na materi do, biarpun kita tidak kasih karena kita tidak punya, kita jawab dengan lembut. Kalau kita jawab dengan lembut, mereka itu, "Oh iya." Nah, untuk mengatasi begitu. Jadi, ndang adong keluarga na marsogo ni roha tu hita. Jangan dikasih yang marah. Lembutlah. Kalau memang ada, kita kasih. Kalau memang tidak ada, jawaban yang lembut untuk menenangkan hati dia. Nah, itu kalau untuk keluarga, aku mengalami sendiri. Dan ya, puji Tuhanlah, di keluarga tidak ada yang bermasalah. Aku menjawab sendiri dan kadang-kadang aku maju. Maju aku untuk menjawab itu supaya tidak ada perselisihan di antara keluarga. I ma tu pribadiku. Jadi untuk tu anak. Untuk tu anak ini aku, anakku tujuh. Di anakku tujuh ini mungkin banyak pemikiran yang tujuh. Yang pemikiran yang tujuh ini sama saya bikin begitu. Ada permintaan ini, ada yang kurang, ada yang baik, ada yang bagaimana. Aku menjawab itu dengan tenang. Kalau kita dengan emosi menjawab itu, anak itu juga mungkin bisa berontak. Bisa berontak, pasti berontak. Jadi kita menjawab dengan tenang, permintaan yang satu itu, ya kalau memang kita atasin dengan hati yang lembut, tapi kita minta pertolongan dari Tuhan dulu. Tuhan, ada anakku begini, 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 tolong aku Tuhan. Nah, aku mengalami. Tolong aku Tuhan, apalagi saya ditinggal sendiri, bagaimana anakku yang tujuh ini nanti? Puji Tuhan, yang tujuh ini tidak ada yang, istilah zaman sekarang itu narkoba, tidak ada. Karena aku begitu mengalami itu dan menjawab yang tujuh ini dengan tenang dan dengan hati-hati. Satu. Yang kedua, kalau aku, karena mereka tujuh ya, antara aduan dari sini, yang pertama, kedua, ketiga, saya tidak membeda-bedakan. Dan tidak memberitahukan yang kesalahan ini ke kesalahan ini. Cukup di kita, cukup kita minta sama Tuhan, "Tolong Tuhan, bagaimana aku mengatasi ini? Karena ini anak ada keadaan kelakuan begini." Itulah untuk saya, ya puji Tuhan, karena Tuhan mendengarkan doaku, ya mungkin terkabul. Terus aku ketiga, kalau aku ada masalah, aku selalu berdoa jam 12 malam. Karena aku dulu sebelum nikah sama amang almarhum adalah Katolik. Di dalam Katolik itu setiap ada masalah, aku berdoa jam 12 malam. Itu selalu kulaksanakan waktu ada masalah. Kalau memang tidak ada masalah, tidak dilaksanakan lagi. Paling mau berdoa, paling mau tidur berdoa. Itu aja. Kalau aku untuk mengalami kesulitan-kesulitan, jadi jangan dijawab dengan buru-buru, jangan dijawab dengan kasar, dijawab dengan lemah lembut. Itu akan menyelesaikan masalah menurut dia udah. Tapi yang nggak tahu lah ya, yang lain. Mauliate ma di Inang. Mauliate Inang. Adong dope sian hita na di bagas on, naeng manungkun tu Oh, sian Amang Tambunan, boleh dibantu panitia? Ya, mik, mik. Boleh. Mauliate di panitia, songon na hurang hidup acaranta on ate. Mungkin angka na loja do ra hita ate. Alai mari dulu kita tepuk tangan buat ada srikandi-srikandi kita yang di depan. Para pejuang. Walaupun mereka sudah lansia, tetapi dengan perjuangan yang luar biasa, tadi kita udah dengar apa yang mereka hasilkan. Terpujilah nama Tuhan, dan mauliate ma di hamu angka inanami. Yang kedua, mari kita tepuk tangan buat jemaat HKBP Kramat Jati yang masih hidup maupun yang telah mendahului kita. Karena semua jemaat HKBP Kramat Jati adalah orang-orang yang bermurah hati menurut ukuran duniawi. Mari kita tepuk tangan. Iya. Kalau bukan bermurah hati jemaat HKBP, apakah gereja sebesar ini terbangun? Ya, tidak mungkin. Itu tandanya jemaat kita itu bermurah hati. Luar biasa memang. Tetapi yang menjadi pertanyaan, apa ukuran yang bisa kita pakai untuk mengatakan keluarga itu bermurah hati atau seseorang itu bermurah hati? Itu yang menjadi pertanyaan buat kita, supaya kita tahu melihat ukurannya. Karena orang Batak ini kan, ya, manusia pejuang semua. Jadi umbahen na adong lagu ni halak Batak, hugogo pe mansari, arian nang botari, laho pasikolahon anakhonki. Itu menjadi sebuah syair yang sangat luar biasa buat orang Batak dan pemicu bagaimana memperjuangkan anak-anaknya untuk supaya hidup yang lebih baik, supaya hidup lebih layak. Dan hampir 60% orang Batak, keluarga orang Batak, khususnya kaum bapak, berlomba untuk mencari supaya anak-anaknya bisa menikmati duniawi dalam arti pendidikan. Sehingga dari pagi sampai malam, bahkan sampai pagi pun, dia tempuh untuk mencari supaya kehidupan jauh lebih layak, supaya kehidupan naik selevel lebih selevel. Tetapi yang menjadi kekurangan, lupa akan anak-anak. Yang kedua, lupa juga akan gereja. Lupa juga akan iman, lupa juga dengan Tuhan. Nah, setelah dia berhasil, barulah kembali ke gereja. Itulah gambaran orang Batak, khususnya di perantauan ini. Hugogo pe mansari, arian nang botari, laho pasikolahon anakhonki. Ai anakhonki do di ahu hamoraon. Nah, dengan terjadi seperti ini, banyak kaum bapak seperti kami ini yang tidak pernah memperhatikan anak-anaknya. Hanya kami memperhatikan bagaimana kehidupan ini supaya lebih dan lebih. Ya, puji Tuhan kalau ada bapak-bapak yang sudah sadar, setelah dia sedikit mapan lalu datanglah aktif di gereja. Puji syukur, itu yang kita cari. Sehingga dalam perkembangan zaman yang sekarang, jangan sampai lupa, seperti tema tadi itu, keluarga yang bermurah hati. Bagaimanapun, seperti contoh-contoh yang telah diberikan Inang tadi, itu sebuah contoh yang sangat luar biasa bagaimana mereka mendidik anak-anaknya menjadi sukses dengan sebuah perkataan yang indah. Unang lupa ho na martuhan, unang lupa ho na tu gareja. Sepanjang dia hidup, sepanjang sehari-harinya, setelah keberhasilannya pun dia selalu mengatakan itu. Itu yang kita syukuri. Dan itu sekarang menjadi contoh buat kita. Supaya gereja ini juga hidup untuk selama-lamanya sepanjang masih hidup jemaatnya. Mari kita bermurah hati. Tetapi pertanyaan yang tadi, apa ukuran untuk kita bisa menilai bahwa orang sudah bermurah hati? Tentu dikaitkan dengan kehidupan duniawi ini, dikaitkan juga dengan kehidupan rohani. Bagaimana rohani kita supaya kita bisa berbuat, supaya kita bisa bermurah hati? Itu yang menjadi pertanyaan besar buat saya secara pribadi, supaya saya dapat semakin mengerti, karena saya sudah mau melangkah ke lansia, artinya di kehidupan ini, semakin kita mensyukuri, semakin kita mensyukuri, dan semakin kita membuat contoh kepada generasi penerus. Itu tujuan salah satu, sehingga gereja ini selalu hidup dengan orang-orang yang berbuat, dengan orang-orang yang bermurah hati. Dikaitkan dengan tahun kesehatian, mari kita membangun kesehatian pokok dari kemurahan hati tadi. Supaya semangat kesehatian itu timbul di gereja kita ini dengan bermurah hati. Kalaupun saya salah, mohon maafkan saya, sehingga saya bisa bermurah hati. Dengan memaafkan sesama jemaat pun yang bersalah, yang kurang, saya juga sudah termasuk yang bermurah hati. Bermurah hati banyak kita gunakan. Seperti tadi Inang Sintua Simangunsong katakan, itu termasuk bermurah hati. Bukan cuma hanya pemberian. Dengan kita membuat contoh-contoh di gereja ini sudah bermurah hati, datang aktif, tetapi mohon dijawab sama Inang Pendeta, apa ukurannya supaya kita tahu apa dari sudut pandang duniawi maupun rohani. Terima kasih. Mauliate Amang Tambunan. Jadi buat Inang Pendeta tadi, apa barometer bermurah hati itu dari sisi keluarga mungkin? Silakan Inang. Oke. Mauliate ma di sungkun-sungkun ate, nang songon i angka kontribusi nangkin, las rohangku ate. Jadi berkembang diskusita di bagasan sadari on. Alai sebelum hujawab, las do rohangku nangkin songon ende punguan ama ni hurianta. Pertolongan kita hanyalah di dalam nama Tuhan. Itu adalah suatu bukti parbue ni haporseaon do. Ternyata kita ini tidak ada apa-apanya kalau tidak oleh karena Tuhan. Ulaon parasi ni roha on pe ndang boi taula molo ndang mangula Tondi i di bagasan dirinta. Songon dia do hita laho mambahen, patandahon, dohot mengaktualisasikan taringot tu ulaon murah hati manang ulaon parasi roha on, molo ndang Tondi i do na mangurupi hita. Makana hudok nangkin bahwa pekerjaan manang ulaon parasi roha on ini bukan bergerak dari daging, ndang hajolmaonta. Alai ala ni denggan basa ni Tuhan i do naeng dipapatar ma bohina dohot hita di portibi on, dung i dipangkulingi ma sada naposo nang angka ruasna na porsea, asa boi ibana gabe mediator ni Debata laho pasahathon ulaon asi ni roha. I do umbahen didokkon, gereja yang bertumbuh berkembang adalah melakukan tri tugas panggilan gereja. Aha ma i? I ma berkoinonia, parsaoran mulai sian dakdanak sikola minggu, remaja, naposo, ama, ina, tamba sonari, lansia. Ingkon berkembang do i parsaoran i di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Dung i na paduahon, bermarturia. Aha ma i? Ingkon berkembang do di angka bakat talenta bermusik dohot parendeon di tonga-tonga ni huria. Ala bagian dari liturgi dalam pelayanan adalah puji-pujian. Marhite angka musik, angka uning-uningan dohot suara. Na paduahon i ma berdiakonia. Jadi ulaon parasi roha on bagian adalah bagian dari diakonia. Aha ma i? Bergerak ma huria i secara inklusif, I ma di bagasan sosial, sosial ini bukan materi. Tangiang pe sosial do i. Maningkir do i, sosial do i. Mandulo pe sosial do i. I do kan, mangalehon poda sosial do i. Jadi memang satolop do au dohot masukan sian inang Nyonya Sintua Simangunsong boru Hasugian, kebetulan boruku do i. Memang benar, tidak hanya materi. Sadia ma bagas ni sakuta on, molo naeng tabuat, hurang do i amang inang. Hurang do i. I do kan, sipata berlawanan do roha dohot dompet kan? I do kan? Tangan naeng mambuat, alai roha unang. Ndang parasi roha i. Alai molo didokkon roha, lean. Dipaksa ma tangan i, kaluar ma dompet i, dung i dilean. Nang songon i, makana ulaon sosial i ndang holan materi, jelas. Tetapi kehadiran kita, kehadiran kita, waktu kita, kan pengorbanan do i sude. Silehon poda, silehon ajar tu angka sundut na poso, songon inang nangkin mangalehon poda, songon suku-suku ni inang sintua nangkin, ya kan? Jadi berkembang do i. Seperti inilah. Parasi roha i ingkon lambok do di angka hata dohot pambahenan. I pe adalah menyumbangkan, mentransfer jiwa parasi roha di bagasan Tuhan i. Dung i di bagasan sosial pe, molo tabereng di hurianta. Memang toho didokkon amang M Tambunan nangkin, bahwa gereja Kramat Jati ini yang sudah akan berulang tahun 58 tahun. Jadi memang punguan ama do na mangkasuhuton annon di bagasan taon on. Na taon na salpu, punguan ina kan? Lanjut ma on pesta gotilon dohot ulang tahun, 58 tahun ma jongjong Kramat Jati di portibi on. Jadi martopak ma hita tu punguan ama. Mauliate ma. Endemuna nangkin. Jadi selamat bekerja ma tu panitia. Alana ingkon dibege angka donganta di jabu sonari, da, alana ro ala amang mangalehon peleanna, alani asi rohana, marhite ende pujian, sude hibulan on pesta i tu pembangunan, tu pembangunan ni hurianta. I ma nunga jongjong lifta. I kan? Asi ni roha do i. Sian Tuhan, dohot sian huria tu huria kan? Dohot naeng dibangun ma muse annon perkantoran di hurianta Kramat Jati. I do. Boi do terlaksana i? Boi. Marhite aha? Asi ni roha ni Tuhan i dohot hita. I do. Dipangkulingi Debata do hita. Toho do i. Jadi muse didok di bagasan sosial, dung i marlanjut ma i di ulaon diakoni sosial i di bagasan pengmas. Boha do huria i berhubungan dengan masyarakat setempat. I do kan? Bereng hamu ma amang inang, laho do inang uluanta dohot tim utusan mangalehon selamat hari raya haji. Mangalehon sumbangan do i. I do kan? Ulaon asi ni roha do i. Jadi sebenarna ulaon asi ni roha tidak sempit, tapi berkembang. Turut serta do hita merayakan perayaan-perayaan hari besar yang berbeda pemahaman atau prinsip dengan kita. Tetapi kita open heart, membuka hati. Songon i kan? Dung i muse hita berlanjut di angka diakoni sosial i, i ma di angka ulaon na asing. Jadi dalam arti tujuan-tujuan i sude mengangkat kejiwaan kita. I do umbahen didokkon bahwa tentang ulaon parasirohaon on adong tolu bagian amang inang. Boi sambil menjawab annon sungkun-sungkun sian amang M Tambunan. Boha do ukuranna? Tolak ukur dunia dan tolak ukur secara rohani. Molo tabereng amang inang. Kalau dunia kita bisa menilai, mengukur. Dari manakah kita lihat orang itu sudah orang baik? Didok jolma ma, burju do i, parasi roha do i. Marhite silehon-lehon kan? Semakin lancar memberi, semakin good. Ini macam, jempolnya 10 kan gitu kan? I do. Ya kan? Dung i mangalehon pangurupion sana sini dohot saluhutna. I ma di bagasan portibi, siapa yang memberikan banyak, nga burju ma ibana. Tetapi ternyata tolak ukur di dalam kehidupan secara kerohanian, dari mana kita tahu dia itu adalah orang yang bermurah hati? Tarida do i sian parngoluan haporseaonna. Makanya dikatakan, keluarga yang berbahagia adalah keluarga yang bermurah hati. Bapak yang berbahagia adalah bapak yang bermurah hati. Suami yang berbahagia adalah suami yang bermurah hati kepada istri dan anak-anaknya. Istri yang bermurah hati adalah istri yang berbahagia adalah istri yang bermurah hati kepada suami dan anak-anaknya. Dan anak-anak yang berbahagia adalah anak-anak yang bermurah hati kepada orang tuanya. Ingkon diboto dakdanak i do jala taajari nasida. Apa yang sudah dialami, dipetik dalam proses kehidupan kerohanian orang tua. I do umbaen endenta i marhoihoi tu dolok tu toruan, laho pasikolahon gelleng i. Asal marsikola satimbotibona, nang pe natuatuana SR pe ndang tamat. Marutang-utang sana sini, sampe marsait, rais manogot, habis botari. Tu dia ma i? Tu angka gellengna. I taon ibana marsait, sampe martongka ibana, martigatiga dohot na asing. Tabereng ma nangkin pengalaman ni halak inang on. Terharu do iba. Gabe ingot au tu umakku. I do kan, pasikolahon 10 halak. Sonari ibana tinggal menikmati hidup. Kenapa? Karena dia juga songon angka inang on. Ibu yang bermurah hati. Martua ma hamu, inang, sude ate, diberkati, sehat-sehat semuanya. Jadi, ukuran dalam, kalau dikatakan dalam konsep kerohanian kita, kita semakin berbuat, semakin terasa indahnya hidup ini. Wonderful. Life is wonderful. Hidup ini semakin indah. Semakin memberi, semakin neang ma roha dohot pikiran. I do. Makanya dikatakan ada tiga bagian. Orang yang bermurah hati itu memberikan hatinya yang banyak. Tidak sedikit, tidak seperempat. Alai hibul rohana mangalehon na sadia na tolap na boi diulahon ibana. Molo ndang adong materina, tingkina. Molo ndang adong tingkina, hatana. Sude boi dibaen ibana. Apalagi dalam masa teknologi sonari kan, berbagai cara ragam kita untuk menunjukkan kita peduli dan turut serta di dalam membangun, untuk peduli, care dengan satu sisi, dengan kepada yang lain. Na paduahon, manaluhon diri. Banyak hati tapi sedikit diri. Sedikit diri. Manaluhon dirinta. Ai molo diri on, ingkon taboto do, kalau kedagingan ini, songon hita halak Batak, jago do halak Batak berkali-kali dan apa, bertambah-tambah. Tetapi berbagi-bagi dan kurang-kurang, kita sangat kurang sekali, kan? Gitu. Kalau mengalihkan, cepat kali, kan? Ndak perlu pakai kalkulator. Kalau membagi-bagi, waduh, 10 kalkulator tidak bisa menjawab. Apalagi mau kurang-kurang, tidak bisa. Susah kali berapa jumlah kurang ini dan kurang. Tetapi kalau tambah-tambah, wah, tanpa kalkulator bisa kita lakukan. I do. Jadi dipatalu ma diri, molo memang boi hita gabe siula parasi roha. Na patoluhon i ma, molo halak na martua i, na mangulahon asi ni roha, lam togu haporseaonna. Jadi ukuran kita adalah kebahagiaan hidup di dalam kerohanian kita, amang inang. Itu. Semakin kita memberi hati kita, semakin bahagialah kita. Tuhan katakan, apa yang kau buat, ingatlah, upahmu besar di sorga. Ingkon songon i. Ai molo taetong do sudena taula, dung i tapangido asa sonari upahna i, waduh, ndang parasi roha hita ate, inang. Iyo. Jambarta di surgo do kan, sambulo ni ngolunta. Jadi itulah menjadi tolak ukur bagi kita di manakah letaknya ketika kita menjadi manusia yang diberkati dan kita jadi menjadi gabe pasu-pasu. I do dokkon Tuhan. Gabe pasu-pasu ma hamu. Itu visi HKBP. Gabe pasu-pasu ma hamu. Jadi berkatlah. Itulah orang yang bermurah hati. Mauliate ma. Oke, mauliate di inang. Jadi tu amang Tambunan, molo nangkaning didok inang secara duniawi, berarti sian pambahenanna. Alai molo secara kekristenan, keluarga yang berbahagia sama anak, istri, dan juga satu keluarga itu berbahagia. I ma ra sian inang nangkaning, semoga cocok, dapat roha ni amang. Adong sian inang tambahan? Sebelum hita baen tutup kesimpulan ni murah hati on, olo, inang, di tingki on, adong do hubuat lima ma nuaeng na sian murah hati sian angka ina on, asa tongtong hita ingoton. Alana memang benar-benar do on ingkon sidalanhononta. Sada ma i tulus dan ikhlas. Ingkon mampu do hita on. Kedua, unang holan hata asi roha. Alai ingkon boi do hita mangalehon. Mangalehon i ba ndang pola ingkon ala na otik. Ba molo boi godang, ba godang. Ai tabereng ma balga ni gerejanta on nuaeng, ingkon sesuai ma nian. Jadi di hamu angka inang, unang marnabosan mangurupi bagas ni gerejanta on, tarlumobi angka pembangunan, ala mardalan do angka program ni gerejanta on di angka diakonia tarlumobi. Na patoluhon, hubuat ma nangkinan sian na mangalean na so sahaporseaon. Jadi memang goarna ma hita Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika. Ingkon boi do hita na tarlumobi na martetangga, na marhombar balok. I ma na hubuat. Na paopathon, dison tartulis songon na didok ni inang, na mangurupi iba i ndang pola ingkon na pe keluarga inti. Benar. Ai do hape labana adong parsaoran. Na palimahon hubuat marsoadahon diri. Boha do na marsoada diri on, ingkon boi hita patutoru dirinta. Tarsongon i ma ra kesimpulan ni acaranta on nuaeng. Ya, luar biasa, Inang. Adong dope sian hita na adong pertanyaan? Molo so adong be asa tatutup sesi pertanyaanta. Jadi Inang, kira-kira ning, nangkaning adong piga-piga pertanyaan, ise ma Inang na cocok na mandapot hadiah sian panitia? Oh, molo dison pasti nunga jelas. Alai boha do dia di secara Oh, adong sian online streaming. Panitia nami? Masuk ma panitia. Oh, tidak ada katanya, Inang. Ah, oke. Jadi yang sini aja, Inang. Oke, udah jelas lah antara Amang M Tambunan dengan Inang. Ya, Inang lah yang menentukan. Nanti kami KKN gitu kan. Adalah, ya. Ala piga adong do, Amang, torop so piga. Adong do rade do na panitia. Oke, karena panitia telah menyiapkan sesuai pertanyaan, jadi kami minta Inang Hasugian dan Amang Tambunan maju ke depan. Ya. Kami minta Inang Pendeta juga yang menyerahkan hadiahnya. Silakan, Inang. Ya. Silakan, Amang Tambunan. Kayaknya Avanza ya? Eh, salah. Holan fotona ma jo, Inang, sonari. Oh, fotonya ya. Oh, ya. Sini satu-satu lah dulu ya. Tong do sian conde ate. Ada mana tukang foto kita? Di mana sini? Oh, asa masuk tu layar. Siaran langsung do, Inang. Oh ya. Jadi, dison? Oh, boi, sini. Sini, maju, Inang, maju, Inang. Ya, stabi, stabi, stabi. Jadi pasahat, ya, pasahat Inang tu Amang Tambunan. Unang dibereng Amang sian nilaina, alai hata-hatana i ma, kesehatian. Kesehatian i ma, Amang. Mauliate, Amang. Mauliate, Amang, da. Nanti foto kita, Amang, ya. Satu ke Inang Hasugian. Ya. Ayo, silakan kita foto. Sini, Kak. Sekalian. Nah, tapi Inang ya, kami dulu ya. Nanti kita sama-sama. Lebih dekat. Ya, nggak kelihatan nanti. Apa nanti? Marah sih, sering kali dibuat. Oh, sekalian aja. Sekalian aja. Oke, Inang. Mari berdiri, Inang. Oh iya. Oh iya, kami lupa. Untuk yang kami undang juga, Inang dari Ina Hana. Maaf, Amang, isong, Mam. Oke. Kami minta juga Inang Pendeta yang, Inang Pendeta aja yang memberikan. Oh iya. Kami minta Amang Ketua Panitia memberikan kepada Inang. Ya. Ya, inilah yang bisa diberikan oleh panitia ya, Inang, ya. Oke, ya, silakan, Amang. Dan kami juga minta Inang Uluan menyerahkan cenderamata ke Pendeta Inang Erna. Tuh, saya juga dapat ya? Dapat. Nanti kita langsung foto ya semuanya ya. Oke, ya. Inilah yang bisa kami berikan, Inang, ya. Jangan lihat dari harganya, tapi Sukacita kami kepada Inang memberikan ini. Shake hand. Oke. Kasih plusnya. Kita berfoto bersama. Silakan Inang masuk ke dalam sini. Ya. Oke. Oke, mauliate Amang Inang. Silahkan duduk kembali. Jadi sahat ma hita di pangujung ni acaranta. Jadi, asa hita tutup acaranta. Mari kita bernyanyi dari Kasih Pasti Lemah Lembut. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Sekali lagi. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Pangido hami ma Inang menutup. Ya, sebelum kami tutup acara PA keluarga tahun kesatian di Kramat Jati, au mandok mauliate tu sude hita na ro di bagas joro on, parjolo ma tu amang calon sintua Simanjuntak, nang songon i tu inang, sintua Napitupulu. Mauliate ma, nunga dibuka hamu jala nunga denggan sude nangkin mardalan, suang songon i di sude angka parhalado na ro, secara khusus ma tu inang pandita resort nunga hadir, nang songon i di inang pandita Lilis, dohot secara khusus tu punguan koor Ama, mauliate godang amang di peleanmuna, i ma marhite ende pujian, dohot sude ruas na ro di bagasan tingki on, dohot sude angka panitia na nunga mangkolojahon denggan saluhutna, tarlobi ma las rohangku ro do amang ketua dison, amang H. Tambunan. Sai martamba-tamba ma hahipason di amang ate. I do. Dua makan. Wah, bos ate. Dapat kebutuhan rohani dan jasmani ya. I do. Mauliate ma di panitia. Jadi martangiang ma hita. Ale Tuhannami, mauliate ma di sude asi ni roham. Nunga hubuka hami nangkin di bagasan las ni roha, jala marujung do ternyata di bagasan dame na sian Ho Tuhan. Taruli hami di angka parsiajaran mansai ingkon gabe huria na parasi roha do hami Tuhan, songon Debata parasi roha. Nang hami pe Tuhan ingkon gabe parasi roha di tonga-tonga ni keluarga humaliang, tarlobi ma di tonga-tonga ni huriam on Tuhan. Lehon ma gogo Lehon ma kesehatian di hami saluhutna, asa sude boi huula hami seragam di angka program, di angka ulaon pelayanan di tongatonga ni huriam Tuhan. Naeng godang muse angka program-program na dipatupa di huriam on, alai pos rohanami marhite asi ni roham Tuhan, sai manjadi do i di bagasan las ni roha, marsangap ma goarmu. Suang songon i Tuhan, di sude angka panitia na nunga mangkalojahon sude boi terlaksana ulaon di bagasan sadari on. Pasupasu ma sude panitia dohot sude keluarga, asa martambatamba bilangan halak na parasi roha. Sude angka punguan ama dohot inahanna, ina lansia, dohot saluhutna Tuhan, bahkan ruas, bahkan naposobulung na dohot mengambil bagian di angka ulaon sadari on. Tuhan Jesus, ramoti ma tongtong hami luhutna, asa marhite ulaonnami Tuhan, marsangap ma goarmu. Secara khusus muse di angka ruasmu na mandohoti ulaon on marhite live streaming, molo adong na di bagasan parsahiton, sai tumibu ma malum Tuhan Jesus marhite asi ni roham. Alai molo adong di bagasan parkarejoan manang na di bagasan arsak ni roha, sai Ho ma tongtong mandungoi nasida, mangalehon pargogoion dohot angka apulapul na sumurung, asa tongtong martambatamba las ni roha, martambatamba haporseaon nasida. Mauliate ma Tuhan, molo adong na hurang tama di adopanmu di bagasan ulaon on, pos rohanami, urashon ma hami sian angka sala dohot dosanami, asa taruli hami dame na sian Ho Tuhan. Mauliate ma, nang songon i diparade panitia do sipanganon di hami luhutna. Pasupasu ma i Tuhan, asa manambai gogo di pamatangnami, laho manguduti sude angka ragam ni ulaonnami sahat tu borngin. Mauliate ma Tuhan, asi ma roham di hami. Rap ma hita mandok di bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Amen. Horas ma di hita. Horas, horas. Mauliate inang panditanami, mauliate inang, inahanna semuanya telah hadir di sini, mauliate punguan ama, mauliate tu seluruh amang inang na ro tuson, dohot inang pandita Uluan, pandita Lilis telah datang sini, dan juga terima kasih buat panitia sudah kerja keras, dan tentu buat Amang Tambunan juga sudah mensupport acara ini. Adong do dipatupa panitia sipanganon. Anu di boi ma tabuat di jolo. Alai tu toru ma hita marsipanganon. Sititi ma sigompa, golang-golang parukna, otik pe so sadia pe na tupa, sai godang ma pinasuna. Emma tutu.